non ove kimi atum kacharli kethek chot kali, methang jutang jubat pindeng sumpot lapen lun kan tomo anta kachirimdun kenangsot pu mathaponsi kedamtang 2016 aningkan Karbi Lo Charli Jutang Aterang KLJA pu mahang pathekponlo. Laso ateng pen KLJA mahang kethek arni aningkanvang ta Karbi Anglong arlo kedo college along kacharlibom riso ejang atum pen ningkan esek pen Inter College Cultural Competition pamanponlo. Lasonthotsi penang 2022 aningkan setame ingdeng throk an nanglelo. Laso ingdeng throk mesen pen kapachunpon thekji aphan pini arni Diphu KCS asai hem along KLJA atum pen pherangke amei ingnipon. Pherangke amei along KLJA ameiphu Singja Tisso pen kepachinipon ke All Karbi Anglong Inter College Cultural Competition ingdeng throk non kevangji Matijong niphai 16 arni pen Diphu Taralangso Karbi Jutang Aklam along pangchengponpo pusi pherangke amei along pen thanpon. Aningkanvang ason penang lethot setame All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition chengji dokdoklo. Lasi media ahin pen kepachini alamthe ke lahenlo. Penang abangke All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition kepatuji labangke KPH Taralangso. Lapen arni abangke 16, 17, 18 December 2022. Lasi college tin atum tame kepachini lalo, nanglitum tame chesik chedang pamenon, lapen labangso All Karbi Anglong Inter College along mesen me-et pen chepatedunji aphansi itum ahin tame hirjume nangpilo. Lapen itum KLJA pen Karbi Anglong arat aphan kepachini ke lahenlo. Penang 6 All Karbi Anglong Inter College Taralangso ahavar alongsi doji. Labangso arong ache ahut nangkelangdun pen danglok kadokave abangphu abangphi atum aphan tame itum ahin pen pachiniji ke lahenlo. Laso ingdeng throk All Karbi Anglong Inter College Cultural Competition nithom an pamanponji. Lasi Karbi Anglong angkang along kedo-an a-college along kacharlibom riso ejang atum setame kachesik kachedang-etji aphan KLJA ameiphu pen pachiniponthu. Nelitum mahang kepathek lake 2016, bangso mahang kepathek nangkok alamthe ke lahenlo. Nelitum jirpo jirpi chingrumsi, jutang aning ahang lo thek bochot atum pen chingrum chethansi, itum a-Karbi atum tame lo kacharli anat penang an atum abang kepaphranglo sitame jutang anat abang kepangkre dokok. Laso apotsi nelitum chingki chethan pensi lo kacharli atum tame jutang jubat abang chetengne nang, elam ki chetengne nang, ingdeng sumpot chetengne nang pusi itum amahang patheksi, first All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition pangchenglo Diphu Joysing Doloi along. Lapen vangbom vangbom pen Dongkamukam tame ingdeng kethom All Karbi Anglong Inter College bidamlo, lason thakthak Longmirjeng College Dongkachingtu, hadak tame fifth All Karbi Anglong Inter College bilo, penang abangke dak Taralangso alongsi sixth All Karbi Anglong Inter College pamanpon. Laso ingdeng throk All Karbi Anglong Inter College Cultural Competition along horkangri mate raki ahormu kirim pen kepasiksak dundera Karbi Anglong arat do-an atum sitame kelangdun pen alir acham kipiji aphan KLJA ameiphu Singja Tisso pen choningriponthu. News report, Karbi Anglong Live.